Komið sæl, þetta þáttur frumkvölar og ég heiti Elinóra. Hjá mér í kvöld Skúli og Gylfi frá Vestur og Sambandi Íslands og verið velkomnir. Takk. Ég ætla að byrja því að fá svona ykkar bakgrunn. Hver hann Skúli? Nú, Skúli Sigurðsson heiti ég og búin að vera stjórnandi í hartnæði 40 ár. Meir og minna. En kannski dregnum kannski aðeins bæti heldur mikið í en kannski ekki búin að 40 ára en 30 ára góð. Já. Nú, ég var fyrst stjórnandi austur og Eskifirði. Ég var alveg líka. Var gekk þá í vextjórafélag þar, sem var vextjórafélag Austurlands. Og var þar í tæp 18 ára á Eskifirði. Kom svo 95 hér til Reykjavíkur. Fór að vinna hérna hjá SO í smá tíma og réði mig síðan til olíudreifingar og var þar í tæp 18 ár líka. Já. Þaðan fór ég til Vextur og Sambandi Íslands. Já. Var ráðin þangað sem kynningafulltrúi núna fyrir rúmi einu ári síðan. Já. Og hef verið að vinna í því verkefni á samt mörgum fleirum. Já. Og hérna það nú sá bakgrunni minn að stóru hluta í tímanum frá 95 til 2014 því ég fyrir til Vextur og Sambandi Íslands var ég formaður Vextjórafélags Reykjavíkur sem var síðan breytt í nafni Brúfélagsstjórnenda og ástæðan fyrir að kalla Brúfélagsstjórnenda var það að við vildum færa okkur fram í nútíman og við komum kannski inn á það hans hérna á eftir en þá er það formið að fara hans úr gamla Vextjórafélaginu yfir í stjórnendafélag því að út á markaðnum eru þúsundi stjórnenda sem að við erum núna að vinna í félagarnir og margir fleiri að reyna nálgast og vekja athygli á okkur og það er meðal annars þess vegna sem við erum búin að fá að koma hérna til þín til þess að heyri í þér og kynna síðan þetta nám sem að við erum hérna að fjalla að stóra hluta sem er 100% fjarnám. Já. Gylfi við erum betur inn í það hér á eftir. Já. En Gylfi, hver er þinn bakgrunnur? Ég kom að menntamálum fyrir 20 árum og þá þannig að ég fór að vinna hjá Rannsóknarþjónustu háskóla sem hafði þá tekið við Leonardo á dunni og sem snerist og snýst starfsmenntakerfi og ég fekk mikinn áhuga á þessu og hef verið svona víðsvegar í þeim efnum síðan og núna síðast með þeim félögum hjá Vestjórasambandinu og Samtökum atvinnulífsins og Nýsköpunarmiðstöð þar sem við erum að hjálpast að við að byggja upp nýtt nám fyrir verkstjóra og millistjórnendur í landinu. Já. Gera það með nýjum hætti. En mín reynsla er sem sagt byggist á þessu 20 ára starfi í starfsmenntun og endurmenntun framhaldsfræðslu, fullorðsfræðslu, hvað við skildum að kalla þetta allt saman. Já, og sem stendur þá er ég svona í lausa mennsku í þessum málum en mínum og getur félögum hér. Já. Vestjóra sambandinu nýsköpunarmiðstöðu og þessa. Já. Verstjóra sambandi, segðu mér aðeins frá því, ég hafði ekki hugmynd að þetta félag var til eins. Nei, þarna kemur þú akkurat að punktinu sem við erum búin að átta okkur á að Verstjóra sambandi Íslands hefur ekki farið mjög hátt. Nei. Ástæðan kannski fyrir því að verstjórar yfir höfuð hafði ekki verið að fara í verkvöld og ekki látið hátt yfir sér þegar þeir eru tengiliðir atvinnrekan þess við sína undirmenn. En Verstjóra sambandi Íslands hafði stofnað 1938, 10. apríl minnum mig. Já. Og ástæðan fyrir því að Vextjórasambandi Íslands var stofnað var það að það vantaði samnefnara fyrir að koma á heildstæðum kjarasamningum. Já, og það er okkar vettvangur með alveg í dag. Í Vextjórasambandi Íslands í dag eru núna 13 aðildarfélög sem að koma allstar að landinu. Mér stóru og öflug félög eins og gengur að gerist. En við hjá Vextjórasambandinu höldum síðan utan um bókhaldsþjónustu fyrir eða svona innheimtu þjónustu að hluta til fyrir af þeim gjöldum sem að
atvinnurekandinn að greiða Já. Og skilum hluta því aftur til þeirra félaga. Mm-hmm. Nú, eitt af stóru verkefni hjá okkur líka, þegar rétt að nefna, sjúkrasjóðurinn sem við teljum vera einn öflugast á og ég get alveg fullyrt að það já, annar eða þriðji besti sjúkrasjóður landsins, hvorki meirinni minna. Mm-hmm. Og okkur hefur bóði gæfa við það að halda vel utan þann sjóð og gera vel við okkar fólk. Og það líka rétt að nefna það er að ég til vera eini sjóðurinn, sjúkrasjóðurinn, sem heldur utanum einstakling. Hafa borgað í 10 ár samfélsir okkar mm-hmm. og höldum við utanum hann, alveg þangað til að hann sleppir á þessar jarðlífi. Já. Þannig að það fáið sjóður eða ef nokkur sjóður gerir slíkt þið sama. Já. Fyrir utan það við stíðum við marga aðra þætti sjóðsins, mm-hmm. þeir sjóðsfélaga. Nú við erum með öflugan líka starfsmentarnasjóð sem að við erum komið hérna aðeins kannski inn á eftir en að starfsmentarsjóðurinn er hluta greiðslun sem að samtök atvinnulífsins og atvinnurekendur hafa greitt inn til okkar sem við erum sína að nýta til þess að efla okkar ja, millistjórnendur, stjórnendur og vegstjóra, hverju nafni sem við erum kallaða. Því að verkstjóra sem slíkir í þjóðarsálinni stjórnandi. Þið vita það allir sem að eitthvað hugsa. Í dag orðið verkstjóri svona, það er svona fallandi. Já, maður heyrir minna það. Já, núna erum menn hvað meira með leiðtóka, þjónustjóra, uh-huh. verkefnastjóra, veit ég, og allt þetta í þetta. Þannig að við erum svona sækja inn í þann þáttin uh-huh. og hjá í okkar röðum er mikið af fólki sem að hérna, eru stjórnendur en eru ekki með mannaforráð. Mm-hmm. Og það er það sem hefur svolítið skorið á núna síðustu ár er það að við erum að fá gríðarlega mikið af fólki inn til okkar raða sem er einmitt er að þeim stalli. Fólk sem setur við tölvuna sína og er sér að stýra einu stóru og miklu verkefni hingað á þangað mm-hmm. á þess að vera með bein mannaforráð undir sínum hérna í sínu handæðari. Ja. Væri sniðut fyrir frumkvæla að gera staðilega að verkstjórnar? Samböndurum. Ef að þeir eru sannlega stjórnendur, já. Þá er það. Einirkjar. Einirkjar, við erum fullt mikið já. Einirkjum já. Og þá náttúrulega er það eiginlega krafa nokkað svo að hann sé stjórnandi. Mm-hmm. Einhverslega stjórnandi því að það er líka svolítið í samningar hljóðan hjá okkur að menn verða að vera stjórnendur í gagvart kjara samningu. Mm-hmm. Hafa mannaforð, það er svo heitir. Já. Hafa óbeint mannaforð eða bara hreinlega stjórnendur. Mm-hmm. Og við erum að fá fólk sem er í náttúrulega félagi þess vegna og svona félagum sem eru kannski ekki öflug félög en menn vilja kannski koma í öflugri félög Já. Á þess ég ætla að fara að tala nýður það félag það Já. Var eiginlega engar réttist að tala nýður önnum félög Nei, það var stækta því Það má ekki meðskil orð mér þannig en. Þannig að við erum að fá fólk úr öllu stöðun og það er kannski óþarfi og má kannski gjöra nefna sérstaklega hérna einhver verkalist félög eða félög en þannig er það við erum sem sagt að fá alls konar fólk Já. Til okkar en oppin og stæðist í hlutin 80-90% okkar félögum eru stjórnendur hjá stórum fyrirtækjum eða minni fyrirtækjum mm-hmm. út á landi þvert og endiland mm-hmm. við erum líka með stjórnendur sem eru að vinna út í útlandum mm-hmm. sem hafa ákveðið það að halda í sjúkrasjóðin sem er greiddu á sínum tíma við erum ekki missa af þeim hérna öryggisnakka mm-hmm. þannig að menn eru út um allt og vilja alls ekki missa okkar Nei. Okkar öfluga og gufu að starfi Já, en eru því í tengslum við samtök atvinnulífsins? Við erum óttúrulega í beinu tengslum við samtök atvinnulífsins við erum mm-hmm. að gera kjara samninga við þá Já. Við erum vinnur við beinu sambandi við þá núna við erum þessu nýja námi sem við öllum að fá Já. Nefna hérna og eftir Já. Þannig að við erum í beinu sambandi við þá mm-hmm. Þegar náttúrulega eru bara einn samningsaðilum okkar Já. og samtalsaðilum Mm-hmm. En öðru leiti erum ekki beinu samband við það en einu öðru leiti þetta stýri ekki okkur samtök með svoleiðis heldur bara að við semjum við það og við erum alltaf kjara samlingar sem að snúga okkar bjóðum og svo ekki síst núna þetta mikla nám sem við erum búin að leggja mikið á okkur í Gylfi, mynd þú sjá fjarnámi sem að þeir að fara að bjóða upp á sko mitt hlutverk í þessu verkefni var og er að halda utanum uppbygginguna á þessu byggja námið upp efnislega mm-hmm. og síðan að fá kennara þess að kenna ákveða
eða algjara tillögur um tímalengdir á lotum og svo framvegis. En það hins vegar innan þessa samstarfs, þá það nýsköpunarmiðstöð sem sér framkvæmdina. Já. Og innan nýsköpunarmiðstöðar verkstjórnar fræðslan sem raunar búin að vera til mjög lengi, sem þar kvöldu séð 1961. En verkstjórnfræðslan með sína stjórn, hún ákveðin rekstrareining innan nýsköpunarmiðstöðar og í stjórn eru fulltrúar verkstjórnarsambandsins SA og síðan nýsköpunarmiðstöðar. Og við sem sagt höfum komið þessu verkefni, búið þetta þennan pakka til sem eru þessi norskir. Og við höfum hjálpast að, nýsköpunarmiðstöð höfum hjálpað okkur til við að koma þessu út í fjarkennslu. Já. Það eitt af markmiðunum með þessu. Og síðan bara fylgi ég þessu eftir sem verkefnisstjóri í þessu í þessar uppbyggingu en verkstjórnarfræðslan tekur við þessu og sér alla framkvæmt það gengur plottið sko. En af hverju veldið þið fjarnámsleiðina? Já, þetta er svolítið góð spurning, sko, hvað vitum við fjarnám og fjarkennslu, hvað er að gerast þar, sko? Jú, þegar að ég kom að þessum sem ég sagði fyrir 20 árum en það bil, þá var mikið talað fjarnám, fjarkennslu og þetta átti bara að vera, sko, lausnin fyrir dreifbýlu svæði jarðarinnar, sko. Þar menn tölum við Alaska, Norður Kanada, Ástralíu, þá væri þetta bara lausn á öllum vanda í menntamálum. Síðan, sko, hefur ekkit óbúslega mikið gerst og þegar að við svona förum að skoða fjarkennslu þá sjáum við að hún mjög mikið með sama formi eins og hún var þegar við kynntumst þessu fyrst. Þetta er svona mestanpart sko rafrænn bréfaskóli sem er náttúrulega mjög gott út af fyrir sig en við viljum gjarnan sjá eitthvað meira. Já. Og við viljum hafa samstarf sko við fyrirtækin. Okay. Við viljum koma fyrirtækjunum, þar sem verkstjórnir eru starfandi, millistjórnendur á það sporið, að menntun millistjórnenda, verkstjóra, sé innbyggður í stefnu fyrirtækisins. Já. Þannig að fyrirtækin vakna og segir, heyrðu, þannig er eitthvað sem sko við, sem er eitthvað skipulagsheild, þurfum á að halda. Já. Þannig að það verði ekki þannig að sko fyrirtækin segir við sína menn þú mátt fara á námskeið ef þú ert ekki vinnunni sko, eða þannig fyrirtækið á að stýra þessu okay. og það er það sem við höfum og en, það vilja þannig viljum við koma semst við viljum koma alvöru fjarkennslu á með einu sambandi við nemendur eftir sem að við þróum þetta og höfum þá möguleika á því vonandi að láta fyrirtækin segjum bara verðum við sína kjörstofu inn á sína stað og svo klukka nýja á mandana þá bara kalla í verðstjórn og klukktum í kjörstund en nú þurfum við að taka auglýsingar og eftir auglýsingar þá segir okkur nánar frá hvernig þetta er byggt upp og hvað er að vera fáum auglýsingar núna. MS Dala Óstar. Gott handbragð úr dölunum. Ekki vanrækja vitaldið. Allt sem þú þarf til málningar inni og úti. Fjölbreytt úrval og fyrsta flokks þjónusta. Flugger litir. Sérfræðingar í málningum. Hringurinn. Þegar við uppgötuðum hann, þá fóru hlutinni fyrst á flug. Við vorum að ferðast. Eiga samskipti. Deila með okkur
skemmt okkur svolítið. Við erum einföld, þið veitir. Við viljum skoða, íta, pikka, pota. Bara hafa gaman. Það bara þannig sem rúl. Epli, ekki vera ferköldið. Íspan gler og speglar Kópavogi. Allt í gleri í meir en 45 ár. Íspan gler og speglar Kópavogi. Kjörvari er íslensk framleiðsla fyrir íslenskar aðstæður. Málning HF. Það segir sig sjálft. Sparaðu með Bónus. Sama vöruverðum land allt í Bónus. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Komið sæl aftur, þetta þáttur frumkvölar og ég heiti Elinóra og hjá mér Skúli og Gylfi frá verkstjórasambandinu og þið að fara á stað með fjarnám fyrir verkstjóra. Já. Og hvenær byrjar það? Já, fyrst alveg, þetta í fimm lótum Já. Sem kendar eru. Já. Eins og staðan allan hjá okkur í dag. Já. Við erum eins og að þróa þetta aðeins en það fimm lótur. Fyrsta lóta búin. Já. Og fyrsta lota var hjá okkur 114 klukkutíma nám í heildina, sirkabát plus mínus. Og það fór í gang 12. febrúar síðastliðin og lauk núna í maí í vor. Og lota 2 er núna að fara í gang núna 3. september næstkomandi. Og það verið að senst að koma því, ég senst verið að vinna í því námi núna í upptökum fræðslu sem Gylfi sér alfæriðum. Já. Það alveg á hans herðum að koma því í myndrænt form. Já. Og það rétt að geta þess núna í þessar umræðu að starfsmenntanarsjóðurinn sem að heldur utanum þetta nám eða sem er borgar þetta vinnslu þetta nám, Já. Hann að greiða sem sagt, umsækjendum, það að segja þeir sem eru félagar í vexturarsambandi Íslands eða aðeins félagum þess, þeir geta fengið 130.000 krónur fyrir hvert nám, einstakt nám. Og síðasta nám sem við vorum með, það kostar 130.000, er lota 1 kostar 130.000, menn var 80% af 130.000. Lota 2, hún kemur til að kosta 190.000 á að giska á þessu augnabliki. Og við og stjórn hérna starfsmenntunarsjóðsinn tók ákvörðan að borga 80% af því námi. Ég held við getum fullir það hér og nú að það er eiginlega engin sjóður sem hefur tekið eins myndarlega á nokkur námi eins og þessu. Nei. Og þá spyrum við á hverju er það þessu. Já. Jú, ástæðan er svo að það er sannað að til þess að auka framleiðni fyrirtækja, hún er nú ekki verið hvað lítil í umræðin núna, þá hefur milli stjórnandinn, oft er hann ekki og vegstjórinn, verið aðeins hamlandi í því, hann hefur ekki notið þeirra fræðslu og þekkingar og uppörfana sem hann þarf til þess að efla sinna undimenn og sjálfur að koma framfæri þeim hlutin sem þarf að koma fram. Þess vegna meðal annars er þetta námkomið í hennar farveginn svona núna, Og árið 2011 minni mig að þá var lagt á staði þetta með Gylfa og þeim félögum að búa til heilan doðrant, eins og við köllum bara biblíun okkar. Það er búið að leggja svona einhvern einasta saum og velta að vera einasta steinu og búa til mjög frambærilegt nám. Og það er það sem við erum að bjóða núna, Já. Fyrst og síðast. En hvar er þetta að fá upplýsingar þetta nám? Nú, við getum sýnt fram á það upplýsingar því þá fara menn hérna inn á nýsköpunarmiðstöðina Já. Og menn fara hérna inn á hérna link sem heitir stjórnandinn okay. og þar opnar annað aðeins þetta verk og stjórnundan og þar fá menn upp þennan glugga hér aðeins að gripinu sko vefurinn er nmi.is Já, ég gleymdi því en hann er Já, nákvæmlega. Þarna er að það fá allar upplýsingar, menn fara bara yfir þessa flóru sem þarna er og það með trilla sig bara hérna niðurætti þessum hérna, reytum hérna, þessar gardínur getum kalla Já. Og klikka á það hérna er allar upplýsingar, hagnýtar upplýsingar sem hver nemandi getur sótt sér og þar með á hann að geta fengið upplýsingar um það sem hendar hún, að við teljum vera. Rétt er að geta þess
að það þýr ekki fyrir neitt að fara í þetta nám sem ekki hefur sæmilega tölvukunnáttu. Nei. Það svo því sem haldið til haga. Já. Og ef menn vilja fara í þetta þá verða menn að byrja því að taka tölvunám og fara síðan í þetta nám. Því að þetta eins og Gylfi sagði í ráðan, þetta unnið heim í stofu eða vinnustað sem við horfum miklu frekar á. Og þar með þurfa menn að hafa lágmarkskunnáttu í tölvufræðum til þess að geta farið inn í þennan vef og sóta. Okay. Og þú ætlar að segja okkur frá hvernig þetta er byggt upp? Já, þetta er ansi mikill pakki. Já. Ansi mikill pakki. Já. Og við getum brugguð upp þessari mynd sem inn á vef nýsköpunarmiðstöðar. Já. Ekkert árennileg við fyrstu sýn, en ef við lítum á sem sagt bara rauðu og grænu kassana, já, þá eru það lotur sem kallum og lota eitt heitir ég verstjórinn, hún snýst einstaklingin sjálfan að hverju ég hér og hvernig kom ég hingað og get ég þetta og hvað vantar mig og svo framvegis þarna viljum við fá einstaklingin til svo horfa í eigin barm og spyrja sér spurninga alveg heðarlega hvað vil ég gera til þess að bæta mig í starfi. Já. Og lota tvö heitir ég og samstarfsfólki, hún þrískipt eins og við sjáum á þessum gráu kössum hana og þetta eiginlega mannöðs stjórnunar lotan. Já. Þarna tekið á sem flestum þáttum mannöðs stjórnunar og samskipta verstjórans og starfsmannna. Já, er verið að efla svona sjálfstraust stjórnandans, að takast á við absolutt, hlutina. Algjörlega, já, stjórnandi sem ekki við sjálfstraust, hann er ekki góðum að það er bara hann og síðan ef ég held áfram með lóturnar, þá eru komin á lótu þrjú sem er græninkassin, þannig að vinstra minn. Já. Sem heitir fyrirtækið skipulag, þannig farið yfir skipulag fyrirtækisins og þá þætti skipulagi sem að snúa að milli stjórnandum, verstjórum, hvað þeir þurfa að gera, hvað þeir þurfa að hafa áhrif á hverju geta þeir breytt og hvað og svona. Fjórðalotan er síðan fyrirtækið rekstur, það er farið yfir þær rekstrar upplýsingar umverulega sem að verstjórun þarf og milli stjórnandi þarf að kunna skila á hann þarf ekki að vera fyrir eiru í daglegum rekstri fyrirtækis sem það eru vissi þættir sem hann þarf að vera að klára á. Já. Og þar er farið í það og síðan er að fyrirtækið í umhverfi sínu sem er fimmta lotan og þá eins og nafnum bendir til þá er verið að skoða umhverfið. Og það er meðal annars farið inn í jafnir hlutin, svona sjálfbara þróun og slíkt allt svo viðskipta vinirnir, nærum hverfið, samfélagið um hverfis, hvað er fyrirtækið að gera fyrir það. Já. Og svo fara það. Þannig að þetta eru fimm lotur og síðan sjáum við að það eru æðimargir áfangar undir hverju lotu. Þeir eru frá allt upp í tíu áfangarnir í hverju lotu. Hver áfangi tekur það bil frá einni klukkustund og upp í tvær í fjarkjönslu og síðan fylgjera sjálfsögðu alls konar efni með sem að heimaverkefni og því líkt. Og við viljum mjög gjarnan hafa þessa kennslu þannig og þessa miðlun þannig að kennari segi við nemendur sína taktu þetta með þér í vinnuna á morgun og prófaðu það. Já, einmitt. Skilu. Þannig að þú ert að prófa aðferðirnar. Já, fullorðis fræðsla eða framhaldsfræðsla eða hvað það heitir, snýst þetta. Já. Sko. Tengi beint í starfið. Já, við erum að læra í dag og við erum að prófa á morgun. Það er málið. En þetta eru samt fimm lotur og hver lota, við reynum að máta hverja lotu inn á lotu 1 og lotu 2 inn á sérkvort misserið og lota 3, 4 og 5 sem eru styttri
að þær passi inn á eitt misseri. Já. Þetta eru, við erum að þróa þetta sanns. En væri þetta sniðut nám fyrir einyrkja? Fólk sem eru í, hérna, stofna sitt fyrirtæki, er kannski búið að vera í einhver ár og svona Ég held að þetta sé sniðut mál fyrir alla sem að hafa áhuga á því að byggja upp. Svona stjórnenda hæfileika. Já, já. Ég held það. Ég er ekki nokkrum að það. Já. Líka rétt að geta þess kannski þessar umræða okkur þessu punkti að þetta er nám fyrir alla stjórnendur, ekki bara fyrir þá sem tengjast okkar samtökum. Nei. Það er rétt að það komi líka bara berlega fram. Já, þú þarft ekki að vera meðlumur í verðstjórnarsambandinu til að taka það. Nei, alls ekki, sko. Okay. Þannig að við erum ekki bara að horfa þannig og við erum að horfa alveg allan pakkan sem að hefur áhuga á endum þetta sig. Já. Og það eru fjölmörg stéttafélög sem styrkja sérstænd menn til náms og samahátt og verðstjórn. Já, að því Gylfi nefnir það mörg félög, þá erum við orðið samstæðsaðili við starfsafl og landsmennt. Já. Það eru samtök sem tegja sig yfir í mikið af hérna verkalýðsfélögunum, stóru verkalýðsfélögunum. Já. Verslunarmenn, Glóabandal og fleiri. Okay. Þannig að þar geta menn farið inn á þann lengst og hérna sótt umsóknuðil var til okkar sem annar, þannig við erum kunnið samstarfið þá vegna þess að þetta eins og Gylfi segir réttilega, þetta er nám hugsa fyrir alla bara sem hafa áhugaði að efla sig, hverju nafni sem nafnar. Og rétt að taka fram að ef menn hafa áhugað þá hafa þeir samband við skóla. Hvað er heima síðan hjá Vestur og Sambandi? Heima síðan Vestur og Sambandi www.vfsi.is Já, og það er hægt að skrá sig. Já, það getur menn bara að finna heima síðan og það er linku sem heitir Eyðublöð. Já. Þar fer minna. En við erum búin að setja nýja link núna inn á sem heitir starfsmyndun en við getum ekki fara fram hjá því. Nei. Þannig að það á verið mjög auðvelt og ef menn finna ekki þar þá fara minna inn á starfsafl og þar er við inn í þeirri flóru og þá haka menn bara við Vestur og Sambandi Ísland og þá berast okkur umsóknir. Og svo er náttúrulega veitir nýsköpunar miðstöð allar. En af því að tíminn er nú að renna frá okkur, er eitthvað sem viljið segja svona lokum? Já, ég vil bara vekja máls á því að ég kannski gleymdi því áðan að hérna menn geta sótt með að menna að fara í önnur nám heldur en þetta hérna, þó við sem að tala það, þá er starfsmenntunar sjóður til fleiri fyrir nota heldur bara fyrir fjarnámið. Já. Að sé einstaklingur að sækjum mjög í dýrt og öflug námið svo við höfum upplifað núna, þá eru ein haust eða sem sagt ein önn kostar 700.000 og þá geta menn sótt 3 ár í einu í okkar sjóð, þannig fengið 390 styrk úr sjóðunum okkar til einstakra náma. Já. Og ég vil líka vekja athygli á því hérna að þetta er, það er betra að fyrirtæki sæki starfsmenntunarsjóðin heldur einstaklingurinn, þó að sé ekkert að bann, svo hans getur sjálfsögðu sótt líka þó að fyrirtæki geri. Já. En ekki sama námið. Þess fyrirtæki sækir og þá er ekki borgað skattur að því, en það er líkur á því og líkur ekki. Já. Að ef ég sækir sem einstaklingur þá þarf ég að borga skatt af viðkomandi námi. Já. En það er svolítið undir skattinu komið hvernig það er. Þannig ég vil bara vekja svona aðeins athygli á því. Já. Og svo bara lokum vil ég bara minna með Vextjórnarsambandi Ísland sem það er stjórnendarsamband fyrir alla í landinu. Já. Og hvet menn til að ganga í okkar að því að hvar eru menn á besta stæði veldinni. En þú Gylfi, hvað viltu segja lokum? Bara hættum aldrei að læra. Nei. Það er eiginlega málið sko. Já. Og aldur skiptir ekki máli, skiljið, stundur segja menn, ég er hún gamall og gömul þess að fara læra. Nei, já. Læra, en, að læði. Ég þakkur innilega fyrir komuna og gangi ykkur sem allra best í því sem þið taki ykkur fyrir. Takk fyrir makk. Og minn ámið. Og ég hvet ykkur endilega til þess að afla frekar upplýsingar á www.fssi.is og svo nmi.is og ég þakka fyrir kvöld og við sjáumst eftir viku. Verið sæl.